dale más despacio a ese motor, weón. Acompáñame a un día de pesca submarina. Salimos en el peñero y al llegar a nuestro sitio nos lanzamos al agua y cargamos el arpón. Este cardumen de peces pequeños nos dio la bienvenida y sabíamos que el día de pesca sería muy bueno. Uno de mis momentos favoritos fue este encuentro con esta tortuga verde que nos permitió acercarnos a saludar. En cuestión de segundos, una curiosa barracuda se acercó a saludar y aseguramos el disparo, pero esta se nos escapó, de momento, porque cargué rápidamente el arpón para ver si la podíamos recuperar y así fue. Seguimos nadando con estos bonitos cardúmenes cuando nos encontramos con este pámpano africano. Logré dispararle, pero tuve que llamar a mi amigo para que le diera un segundo tiro y poder asegurar la pesca. Listos por hoy, recogimos nuestras cosas y nos fuimos a la casa. Si te gustó este video, no olvides dejar tu like y seguirnos en nuestras redes sociales.